Esta es una historia de piratas. ¿Estás listo? Buscando el tesoro pirata. Había una vez unos piratas que decidieron salir a buscar su tesoro. Navegaron por el mar y todos los océanos. Tenían un mapa. Buscaban su tesoro pirata. ¡Ahí está! ¡Ahí lo vemos! ¡Tierra a la vista! Ahora te convertís en un pirata y vas a hacer un mapa de tu casa para encontrar tu tesoro. ¿Cuál va a ser tu tesoro? Dale, ¿qué esperás?